Nerrivimmi arsaartartut nunatsinneersut ullumi unamminerni tamani ajugaallutik kuultinnapput. Oqaatigisinnaavarpullu kalaallit maannamut ujamminnattaavit ukiut marluk matuma Fairbanksimi unamminerminngaanniit ujammit amerlanerulereersimammata. Ja, pajuit. Assut. Pissanganarlak. Ja. Tassa nalunaaqutaq arfineq-marluk tungaanut maani aallakaatitsivitsinni ullumi pisut eqikkarlugit pingaarnersiorlugillu takusaqarfigisarumaarpagut. Taassumalu saniatigut maani aamma aallakaatitsivitsinni pulaartoqartarumaarpugut naliliitilaartarlutalu. Unammiuaarnerit ulluisa sisamassaata naalluinnalernerani Kuluup isaanit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nalunaaqutaq arfineq-marlunngorluinnalerpat aallakaatitsinerput Katuamut nuuttussaavarput, tassa unnugu Katuami nalliuttorsiorluni isiginnaartitsisoqartussaammat, tassa Kailassuami taaneqartartoq. Taava tassa Katuamut atagu takulaartigut piareersaatit aakkua kingulliit piareerluinnalersut Katuami nalliuttorsiorluni isiginnaartitsisoqarnissaanut. Pissanganaq susoqassavammita. Ilumut assorsuaq. Tassa nunat assigiinngitsut takutitaqartussaasut nalunngilara. Ja. Taanna qilanaaq takutinniarsinnaassavarput. Nuannisassapput ilimanartorujussuuvoq taanna. Ilumut. Ja. Ullumi nerrivimmi arsaartartut ajugaallualaavissorput. Taakkunanilu peqataasut ilaata arnaa nuannaaqisoq naapipparput. From Greenland, Erik Holgaard and Nuka Maren Frederiksen. Dorthea Rødgaard Panini Avi Rødgaard 15-inik ukiulik pissangangaarluni isiginnaarpaa. Avi Rødgaard marlunnik kuultinnareerpoq. Tassa iligiikkaarluni mixed doublemik taasagaanik, doublemillu taasagaanik pissartanngoreerami. Maannalu ataasiinnaq unammissutigisussanngorpaa. Nuanneqaaq, Pani isiginnaariarnikuullugu angisarissaaqattaartut isiginnaarlugu tulluusimaarnaqaaq, nuanneqaaq assut. Pissanganeq taamaallaat anaanaasumut pigineqanngilaq. Neriuutigivara ajugaaqissassuarunami. Aamma kisianni ajugaasanngikkaluarpalluunniit taamatut tulluusimaartigissuunga. Avi Rødgaard singlemik unammilluni aallartiinnaleqaaq. Unammineq naligiiffiungaatsiarpoq. Nerrivimmi arsaararluni unammissutit assigiinngitsut pingasuupput. Avi marlunnik kuultinnareernikuuvoq. Aana pingajussaanik kuultinnappoq. Anaanaasoq tulluuteqaaq. Aa, nuann. Pingajussaat kuultinnattoq tupinnaqaaq isiginnaarlugu tulluusimaarnaqaaq. Pissanganaqaaq una unammineq kingulleq. Pissangavunga assut. From Greenland, Avi Rødgaard. Eqqaasassallu ikinngillat. Nuannersorujussuarmik tulluusimaarnerujorujussuaq misigissutsit pigivara. Kisianni ataataagaluaq aamma taanngitsorusunngilara, taanna eqqaamaqaaq qamaniiteqaara. Pingasunik kuultinnatsitsisoqarnera illoqarfigisamut, tassa Qaqortumut apuunermi immikkut malunnartinniarneqarpoq. Qaqortumut tikeriarpat kaffilleritigissavara, ilimanaqaaq ilaquttani qanigisattunnullu. Uan. Maanna aallakaatitsivitsinni pulaartoraagut nerrivimmi arsaartartut Melissa Larsen, Ivik Nielsen kiisalu Niels Nielsen. Tikilluaritsi. Melissa Ivillu kuultinnannissinni pilluaritsi. Qujan. Ullumi medaljassasi tiguasi, nunatta erinarsuutaa tusaagassiuk qanoq misigisimanerpa? Nuannerpoq. Ja. Ullormut qasseriarlutit nunarput utoqqarsuanngorup tusaavisiuk? 12. 12-eriarlutit. Alanngaarsinnaalerpisiuk? Suu. Atulaarallarsiuk? Ullumi unamminisi qanoq nalilersinnaavisigit? Unamminigut nuannerpoq tamaasa asigalugit. Nuannertorujuupput. Ivi, illimmi qanoq nalilersinnaavigit? Unammilluarpunga. Unammilluarputit. Sutigut unammilluarpit? Saassussineq. Saassussineq. Taakku pikkoriffiginerusimavatit? Suu. Ja. Ivik, tassa illit ullumi kuultit pingasut pissarsiarivatit. Mixed doublemi taava dubelernermi taavalu singlemi. Suu. Taakkua tamaasa kuultinnaffigivatit taavalu unammisanni, ala, unammisatit 3-0-imik ajorsartittarlugit. Suu. Unammisatit pikkunaappat immaqaluunniit illit kakkaarujussuaannarpit? Naa, ajunngillat. Pauli pikkorippoq. Pauli kinaagami? Finalerfiga. Aa. Taanna 3-0-imik kisianni aamma ajorsartippat? Suu. Aa. Aamma nalunngilara tassa Danmarkimi efterskolertutit. Suu. Taanna nerrivimmik arsaarneq taanna immikkut aallussaralugu. Taanna tamanna sungiusarnermut qanoq iluaqutaatigiva? Pikkorissingatsiarpunga. Sutigut soorlu pikkorissinneruit? Saassussineq taavalu saavineq. Efterskoleravit qanoq sungiusartigisaravit? Sapaatip akunnerani sisamaraat sungiusartarpunga. Ja. Taamatut ajugaasaqattaarnissarsi naatsorsuutigereersimavisiuk? Suu, russerit ilaalinngimmata ilimanarpoq ajugaasaqattaassasoq. Taava sungiusaasuat Niels Nielsen, illit aamma sungiusaasuullutit tulluusimaarnitsoorsimassanngilaq. Ilaana. Aa. Tassa imaattoq Ivik sisamariarluni kuultinnappoq. Ullumikkut assut sungiusagaluarlugit assut nuannerpoq assorsuarlu tulluusimaarnerpaamik ingattammik imaattoq inuiattut erinarsuuterput imaattoq assut qulliliilluta tassa perusaartarpugut. Assorsuaq tulluusimaarnarpoq taamatut imaattoq. Ilikkavillugu aammalu immaqa ingasalaartumillu immaqa ukua allamiut erinarsuutaat tusalaarusuttaraluarlutik kisianni unammisartuutikka ima unammilluarsimatigipput ullumikkut allaat imaattoq. 12-iarlutik kuultinnassinnaallutik arfininnillu sølvinnaallutik. Ajoraluartumillu bronzeinnanngilagut. Ajoraluartumik, aa. Ima, tassa aamma oqaatigisinnaavarput Iviup, tassa ataatarimatit. Aa. Ja. Taamatut sungiusaasutut qanoruna, taamatut unammisartut qanoq tunniusimatiginissaa qanoruna pingaaruteqartigisoq? Pingaartupilorujussuuvoq soorlu uagut ukiorpassuarni tassani imaattoq klubbitsinni sungiusarsimavugut allaat tassami tiimerpassuit savatkinnerani atortarsimavarput taamatut aallartarnerit ullorpassuit soorlu eqqaaviinnassagutsigit GM-eriassaagut ullut 12 atorlugit. Taava ullorpassuit ukiumut atortarparput taamatut sungiusariarnermi aammalu unammisitsiartortarnermi. Ja. Nielsi, Ivik, Milisalu qujanaq pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Maanna nerrivimmi arsaarnermiit suloarnermut misaallassaagut. Tassa aamma kalaaleqatigut ingerlalluarput arfineq-pingasunillu kuultinnallutik Nuka Mark Nielsen aamma Toke Ketva Drifa tamarmik nunatsinneersut unammersuataarput. Taakkua salloqittariaqattaarnerit Nuka Markiminngaanniit takunissaa ilimagissavarput illuatungaaniillu. Toke. Toke. Nalinginnaanerulaartumik immaqa taamani oqarsinnaagaanni salloqittaarpiarnani kisianni ingerlaannarluni, ingerlarujoorluni taamani inissiisarnerat aamma takusarparput, aamma uani takuarput marluullutik sakkortoorujussuarmik periartartut. Uani aamma eqqaasinnaavarput uku arsaaqqat plastikkit sakkortuumik patinneqaramik, qipisutut pisaramik, sakkortuumillu patinneqaramik ititsinnissaa ajornakusoortorujussuusarpoq. Arsaq anivoq, suli setboltit pingasut. Pingasuusinnaapput. Tassalu 21-17. Suli angumerisinnaavaa tamarmik sivaraaqqalissagunik Ataatsip pointinik marlunnik siuarnissaata tungaanut unammissapput. Arsaq anivoq. Aneqqalaalaalaarpoq. Ajunngivissumik Tokip arsaq utersaartikkamiuk matchbold. Nuka Mark Nielsenimut. Arsaq anivoq. Pointimik ataatsimik pissarseqqissaguni 22-moortariaqalissapput. Aninngilaq. Tamarmik 20-raarput, 22-moortussanngorput. Tamarmik 21-raassagunik 23-muussallutik. Taamatut pissapput 30-nik pointinnattoqarnissaata tungaanut naligiinnartaqattaassagunik. Assorsuaq Nuka Mark Nielsen kusanartumik arsaq utertippaa uani. Matchbold. Nuka Mark Nielsen periataallaqqissumik teknikkiippoq. Toki aamma assorsuaq unammersuarpoq. Takutitsilluaqaaq tamarmik. Ai, tassalu. Issittormiut unammiuaarneranni Nuka Mark Nielsen Narsaminngaanneersoq pissartanngorpoq. Toki Kilde Kriefer Nuumminngaanneersoq ajugaaffigalugu. Sætsit aappaanni Toki unammilluarnerujussuugaluarpoq. Tassa oqaatigissavarput medaljanik kalaallit angerlaassilermata tassa massakkut 33-nik medaljaniittoqarpoq tassalu Issittormiut unammiuaarneranni tamakkiisumik tassalu 15 guldit, sølvit arfineq-marluk, bronzit 11. Nuannerluinnarpoq. Maanna aallakaatitsivitsinni guldiussuarnik ulikkaarpugut. Tassa maaniipput soloartartut siullermik Milka Brønlund, Nuka Mark Nielsen aamma Pilunnguaq Hegelund tamassi tikilluaritsi. Nuka Mark Nielsen, aatsaannguaq takuarput ullumi unamminerit. Qanoq ippa takoqqillugu? Ai, asikka qanoq nassuiaassanerput. Nuanneqaaq. Ingammik. Aa, tassa. Tassa takuarput immissinnut angusaqattaattorujussuususi imaattorlu unamminissinni. Taamatut naatsorsuutiginikuuiuk taama naligiitsigissallusi? Naatsorsuutiginikuuara unammingaatsiassalluta naapissagutta. Taanna unammisat Toki qanoq nalunngitsigiviuk? Ukiumut ataasiaannaq naapittarpara. Ja. Arctic Winter Gameseqarnissaanut maani Nuummi. Qanoq piareersartiginikuuit taassuma tungaanut? Sungiusallattaalaarnikuuvunga sapaatip akunnerani marloriarlunga. Taava saniatigut fitness tamakku. Ja. Joo. Aamma Milka Brønlund, illit aamma tassa guldit marluk aajuku sølverlu. Ullormut illit ulloq qanoq imaattoq oqaluttuarisinnaaviuk? Ullaaq iterpunga qasulaalaarlunga kisianni pissangalunga taava itiarpunga. Pissangalunga taava piareersariarpunga. Unamminerata tassa eqqissisimaanngiannaavillunga pissangasaraluarlunga. Unamminerimmi qanoq naammagisimaarluarpiuk? Suu. Mixed doublemi Nuka Markikkut unamminerani unammilluaratta ajorinngitsoorsuaq. Ja. Pilunnguaq Hegelund maani eqqannguani gulderpalaannguaq, qillerpalaannguaq, ulloq qanoq nalilersinnaaviuk? Ulloq ajunngilaq. Unammineq aamma nuannertorujussuupput pissanganarlutillu. Guldinnassimavutit pingasunik, qanoq piareersimalluartigigavit? Paamiuni sapaatip akunneri marloriarlugu sungiusartarpugut, qasujaallisarlutali paani avataani. Taavalu paani iluani sungiusalaartarpugut ulluinnarnilu fitnessertarluta. Aa. Una ullumi iligiikkaarlusi unammigassi Victor Langholt unammeqatigivat, taanna Nuumminngaanneerpoq, illit Paamiuninngaanneerlusi. Arlaatigut qanoq ilisimalluartigivisi immissinnut? 2015-imi mixed doubleqatigivara Victori. Kisianni ilagerpiarnikuunnginnakku naluara. Aallaqqaammut naluara qanoq isigissanerlunga kisianni sungiuppara. Taamaakkaluartoq kuultinnappusi. Ja. Ja. Ilissi kuultiussuasi atagu AWG kuultiutaa imaattungaarami, oqimaangaaramik. Ilissi ullormut qanoq ullorsi qanormaa, qanoq persuarsiutigissavisiuk? Uanga ilaqutakka ilagissavakka anaanaga ataatagalu maanga tikinnikuugami Ilulissani. Taava ilagerujussuakka ilaqutakka. Nuka Mark. Uanga aamma angajoqqaakka tikinnikuugami ilagerujussuusimavakka. Arlaannik, ja. Illimmi Pilunnguaq? Aamma angajoqqaakka ilagissavakka. Ja. Pulaartugut, qutsavigaagut. Ja. Kuultiutisi sianigalugu. Ja. Massakkullu snowboardertartoq nunatsinneersoq Jonas Strømsted ippassaq pingajussaanik kuultinnappoq. Yes, torrak qujanarujussuaq. Inuiattut erinarsuuterput. Jonas Strømsted 18-inik ukiullip pingasoriarluni kuultinnanneratigut appinneqaqattaarpoq. Jonas Strømsted nuannerluinnarpoq. Qanoq aamma nuanneq taamatut podium qaqilluni nunatta erinarsuutalugaallugu. Attortinnarsnngitsoor tarunnanngilaq aamma taamaalilluni. Angajoqqaavilluni aamma tulluusimaarnissaa. Ilaana. Massakkut allarluinnarmut saassaagut, tassa tusagassiortut 105-inik ikinnerunngitsut AWG-qarneranut pisumut angeqisumut atatillugu tassa tikeraarnikuupput. Tusagassiortullu nunarsuarmit tamaneersuupput. Updates on today. Arfineq-pingasunngorpoq. Ullormullu tusagassiortunik katersortitsinerit ingerlanneqartartuniippugut. AWG sunik imaqartinneqarnersoq qularutissaanngikkaluartoq Julia Kräner nunavimmiarsumut timersornerinnarmut tunngassuteqaananngilaq. Because the cultural aspect, we're finding Arctic Winter Gamesimi kulturisiornermut tunngasortai ilanngutassiorfigisakka pingaartittorujussuuvagut. Yeah, they're gonna broadcast the fireworks. Julia Kränerimullu Nuuk tamakkerlugu angalaarfiginissaa pingaaruteqarsimaqaaq. We found it really interesting. Qangalilimi oqartareerama Arctic Winter Games ilanngutassiorfiginiarlugu. This is the CBC, Canadian Broadcasting Corporation table. Tusagassiorfinnik katersortitsivik Hotel Hans Egedemiittoq ullormut tusagassiortunik katersortitsisarnerit ingerlanneqartarnerinut atorneqartarnerata saniatigut. Just with the monopole, just lie, like, you can talk to the camera. Nunanit allaneersut tusagassiortunut assiliisartunullu aaqqissuisoqarfittut aammattaaq atorneqarpoq. Hej, jeg kommer fra Polfoto Danmark. Kevin McGuinn, The Arctic Journal. I'm Cheryl Kawaja, and I'm with the Canadian Broadcasting Corporation. You film? Nuummiinertillu nuannaarutigalugu ataatsimoorfigaat. We just didn't know what it looked like until we came here, so. Atuarfiit meeqqallu Arctic Winter Gamesimi periuserineqartartunut peqataatinneqarsimaneri soqutiginartorujussuuvoq. Borgmester Asii Chemnitz Narup nunanit allanit tusagassiortorpassuit Nuummut apississimaneri nuannaarutigaa. Sumi saniatigut soorunami inuiaqatigiittut uagut kikkuunitsinnik Nuup illoqarfiata nunatsinni illoqarfiit pingaarnersattut qanoq ittuunera inuit qanoq inuuneqarnersut aamma tamakkuninnga oqaloqatigisarpagut aamma isumaqarpunga tamakku pingaartorujussuusut nunatta ilisarisimaneqarnerulernissaanut aqqutissatsialaagami aamma una. Nalunaaqutaq qulinngoriartorpoq. Tusagassiortut assiliisartullu tusagassiuutinik suliaqarfik qimalertorpaat ullormullu timersuutinik ingerlatsiviliarlutik. The camera is frozen. Canadameersullu ikinngutitsinnut sila atoruminarpallaarsimanngilaq. What now? I don't know. Yeah, well, the weather is not very good. Sila atoruminarpallaanngilaq kameratsinnillu ajornartorsiorluta. Ullormut ujakkaarnermit unammiuaartunit immiussaqaratik unnuisarfimmukartariaqaraluarlutik suli nuannaarput. Shit happens, yes, and it just did. Yeah. Ilaanni taama pisoqartarpoq, sungiusimavarput sila atoruminaassinnaasarnera. Taamaattoqartillugu akuerisariaqarsinnaasarparput. Kisitta tusagassiortuunngilagut aamma allaninngaanniit tikeraartoqarpoq. Ilaana. Malunnartorujussuuvoq aamma tassa imaattoq nunarsuup sinneraninngaanniit Arctic Winter Games maani ingerlanneqarnera soqutigineqartorujussuusoq. Assorujussuaq. Qujanartumik. Ilumut. Suu. Ja, maanna aallakaatitsivitsinni pulaartoraarput snowboardertartoq Jonas Strømstræde. Takusinnaavara aamma alli kuultiuteqartutit nipiliortilaakkit. Ja. Qanorippa taamatut tusaallattaallugit medaljaatitit? Iluartorujussuaq, ja. Qanoq taassanerpara. Aamma oqimaattumik malugisinnaavagut. Qungasinnut qasunanngilaa? Joo, immannguaq. Immannguaq. Qanorippa taamatut kuultinnalluni? Tassa nuannarisorujussuuara soorlu. Jeg har ikke sådan forventet. Ilimagisimanngikkakka. Ilimagisimanngikkakka kisianni tunuani ilimagaara soorlu. Jeg forventede det lidt. Qanoq soorlu sungiusartaramik arlaatigut naatsorsuutigivigit? Tassa skadernikuugaluarama qitikkut. Immaqa en uge imaat snowboardernaga. Kisianni taava ingerlaqqaarama konkurrence siulleq slalom aamma angiungaarpara. Taamaakkaluartoq ajoqusersimagaluarlutilluunniit kuultit pingasorsuat. Ja. Pissarsiarivatit. Qanoq tapersersorneqartigivit? Soorlu tapersersorneqartorujussuuvoq soorlu angajoqqaanninngaanniit aamma soorlu itersartittarpunga immaqa arfineq-pingasunik træneriaqqusaallunga ataatanninngaanniit. Kisianni aamma allaninngaanniit soorlu sponsorinninngaanniit Ittunet taavalu Elite Sport aallartittarpaannga soorlu træneriartillugu. Sumut træneriarpit? Ukioq manna suli aallanngilanga, DM-eriassaanga aamma. April, juli missaani aallassaanga. Ja. Jonas Strømsted, imaattoq uani snowboardimi unammisassatit nunani allaninngaanneersut. Qanoq naatsorsuutigisimaviuk, qanoq inissisimassallusi? Aqagu border crossimi, kingullermik slalomimi sukkanerugama aqagu orlunngikkuma chancen angisoorujussuuvoq. Jeg håber, jeg bliver nummer et. Qanoq orlunaveersaartigissavit? Baani ajussanngippat taavalu bokserlugu boardera soorlu smiles, qanoq oqassanersoq. Tanillugu. Aap. Aap. Ja. Taama aqagu piareersimalluarputit taama. Tassa, aap. Taava medalje sorleq kissaatigaajuk? Soorunalimi nummer et. Soorlu guld. Ja. Jonas Strømsted, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Ja. Massakkut Apummiit eqqillit pinnguaataannut saassaagut. Tassa Ukaliusap Atuarfiani ulluni kingullerni unammissutigineqaqattaarpoq. Ullumilu qiterlerminninnerit unammissutigineqarmata alakkaavugut. Qiterlerminnerit tassa tuluttut fingerpull sisamanngorneq ualikkut Ukaliusap Atuarfiata timersortarfiani unammissutigineqarput. Nunatsinnilu fingerpullimi siorna pissartanngortoq medaljinnanngitsoorpoq. Medaljinnanngilanga. Suli medaljinnanngilanga. Unammisatit qanoq pikkoritsiippat? Tassa qiterliit imanngorput, sungiusarluarsimasut malunnarpoq taakku. Eqqillit pinnguaataannik unammiuaartoqarnerani nunanit allanit unammisartut angusarissaarnerpaapput. Ukua malunnarput Yukonikkut Northwest Territoriakkullu taakku tassa angusarissaarnerpaat taamatut, taavalu aamma Alaska aamma angusarissaartorujussuuvoq. Kalaallilli ippassaq ataatsimik bronzinnapput. Eqimattakkaarluni assammik unammeqattaarnerni ippassaq kalaallit angutitaat bronzinnapput. Han Gamesimut ippassaq bronzinnapput kalaallit. Kisianni kalaallit taakku sisamat bronzinnapput, aap. Taakkulu ilagaat Minik Møller Platou. Bronzinnalluni qanoq ippa? Ajunngilaq, aamma kingullermik bronzinnareeratta nuannerpoq angusaq. Ullumilu qiterlermilluni tassa fingerpullimi unammiuaartoqarnerani Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammeqataasoq Edvard Kruse sølvinnappoq. Isiginnaartullu nuannisarput. Issangana nuannerpoq. Maanngarninnut suna pissutaava? Tassa nunaqqatigut Qaarsuninngaanneersut maani aamma ilaagamik. Illersuiartortugut. Kalaallillu eqqillit pinnguaataanik unammiuaarnerni ajugaasaqattaanngikkaluartut peqataasut isiginnaartullumi nuannisarput. Ajorisassaanngillat, ajunngitsorujussuupput. Tassa nuannerpoq kammalaatitaartorlunilu. Suu. Misigisassaq nutaaq misigaakkit imaallaat. Nuannivipput aasiit. Ilumut. Suu. Aliikkutaavittaramik. Suu. Maanna aallakaatitami pulaartoqarpoq Arctic Sports Greenlandimi kattuffianni siulittaasoq Niels Benjaminsen tamassa. Qujanaq. Maannamut nunatsinneersut angusaat qanoq inissisimappat? Tassa uagut ukua Nuussuarmi imaat ullumikkut ingerlasoq uanga ilua malinnaaffiginngitsoorpara angusaat qanoq innerput. Kisianni tassa maannakkut uagut Arctic Sportsiminngaanniit ujamut qulit pissarsiarinikuuarput tassa tamanna assut nuannerpoq qujanarlunilu. Ja. Ukiut marluk matuma siorna Fairbanksimi pisunut sanilliutissagutsigit ullumikkut angusat qanoq inissisimappat? Ima ikinnerulaarpoq ukua eqqillit pinnguaataannik imaat eqqarsaatigissagaanni. Kingullermik ukunani eqitami Fingerpoolimilu angusarussaarluarnerigaluarta maannakkut ukioq manna soorlu aatsaannguaq takutuppaa aamma. Imaat iluamik soorunami taanna Ivartip siluinnarnera nuannaarutigaarput. Suut peqqutaasinnaappat massakkut nikingalernerit? Tassa taakku sungiusarnerit taakkua tassa peqqutaanerpaapput. Tassa imaat takuneqarsinnaavoq ukua allamiut sungiusarluarnerisimasut. Aamma taakku nalunngilara aamma uagut unammisartugut sungiusarluarnikuugaluarput kisianni taakkua ukioq manna sungiusarluarnerisimapput Arctic Gamesimit. Ukiut marluk massakkut sungiusarnissaminut periarfissaqarluarput. Tassa nammineq qamani eqqarsalertarisarput tulliani taava sungiusarluarneriaqqilissuutaava. Ja. Tassa uani taamatut immaqa qanormaa. Uani pinnguaatini. Taamatut ukiut marluk piareersarfigissallugit naammattarpat? Naamik, taava ukiut marluinnaanngillat, uagut aamma nunatsinni ukiut tamaasa pissartanngorniuttarpugut. Taava taakkua ukiut tamaasa pissartanngorniunnermi nalusarpaat kikkut tulliani Arctic Winter Gamesimi ilaasanersut, ilaa. Piffissaq kingulleq atugajallugu taakkua aatsaat toqqarneqartarput. Tassa ukua maannakkut ilaasut tassa pissartanngorniunnermi kingullermi imaluunniit siorna ukiup ingerlanerani nunat allanut sungiusaasup takusimavaat kikkunuku imaat toqqarsinnaasanerlugit. Ja. Ippassaq Hand Gamesimi ataatsimik bronzennappusi ullumikkullu sølvi, Evert Kruse sølvinnappoq. Ja. Qanoq ippa? Tassa nuanneqaat taakkua aamma Hand Gamesertik tassa aamma nuannerput aasiit taakkua eqqillit inngorutaanut taakku trommertut aamma tassa nuannequtaasaqigami. Tassa taakkua taanna Hand Games tassa imaakkami toqqorsillaqqinnerit ajugaasarput, kingullermi angut inersimasut nukappiaqqat angajulliit aamma kuultinnapput, ukioq manna nukappiaqqat toqqorsinerlunnerulaarsimapput taama oqarsinnaavugut. Suu. Taava angut inersimasut aamma toqqorsinerlunnerulaartian bronzennapput. Ja. Niels Benjaminsen, massakkut uani takulaassavarput nunatsinni ujaminnattaarineqarsimasut. Maannamut tassa kuultit 30-t, sølvit 18-it, bronzillu 13-it, katillugit 61-it nunatta pissarsiarisimavai. Uani suna nutaartaava? Ima una kingulleq assut kusanarpoq taanna. 61. 61. Kisianni tassa kingullermarninngaanniit nalunngilara ima timersoqatigiit kattuffiat anguniaraa ukioq manna angerlarsimalluni amerlanerit medaljiat ujammit tiguneqassasoq tassa maannakkut qaangertaraarpaat kisianni aamma aqagu unammisaqartussaavoq aamma unnummi ullumi suli ingerlapput. Tassa ilimanartorujussuuvoq neriuppunga tassa suli ilua amerlaqqinnissaa. Nalugaluarpara sorliit timersuutit unnummut aqagulu suna imaat unammissanersut ukua qimattakkaartoq isikkamik arsartut tamakkua aatsaat aqagu finalertussaassapput. Niels Benjaminsen, qujanaq aggersinnaagavit. Ja, qujanaq. Ja. Maanna suleqaterput Hans Sjúku Noasen Katuamiippoq, Kalassiortuniippoq. Hans Sjúku nuunniartussaassaaq. Ja. Hansiukkut Katuami isiginnaartussat piareersimappat? Massakkut 400 isaareersimalerput tassalu unnuk manna Arctic Winter Gamesimi galashow'eqarnissaani, pingaartorsiortumik isiginnaartitsisoqarnissaani, takutitsisoqarnissaani, nipilersortoqarnissaanilu. Inuit qilanaarput aamma nuannisarpasittorujussuupput. Hans Ukku, unnuk manna nalliuttorsiorpalaartumik isiginnaartitsinissami suunukua qanoq takutinneqartussaasut? Tassa kulturit assigiinngitsut tassa imaappoq nunat assigiinngitsut kulturimik aallartitaat taakkua takutitsiussaapput assigiinngitsunik nipilersornikkut, erinarsornikkut, qitinnikkut aammalu isiginnaartitsinikkut assigiinngitsunik saqqummiisussaapput nunartik sinnerlugu taamaalillutillu kulturimik takutitsinissartik aamma qularnanngilaq taakkua qilanaarilluinnarsimassagaat. Katuamut isiginnaariat kikkuuppat, takkuttut kikkunukua? Tassa atii taagorsinnaanngikkaluarlugit kisianni takusinnaasakka naapertorlugit aamma Naalakkersuisut siulittaasuat iserpoq aammalu timersortartut assigiinngitsut, ja, inuit tamarmik, inuit assigiinngitsut tamarmik isaapput meeqqanit utoqqarnut. Qanoruna amerlatigerpaluttut soorlu inunnik ulikkaaliivipput? Takusinnaasakka naapertorlugit 400 kisipallassinnaagakku aaku. En, to, tre. Yes, 400 missaaniipput. Ja. Tassa unnuk manna, unnuup ingerlanissaa qilanaarnarpoq suna takusaqarsinnaanersoq, aamma takusinnaagaat tununni arnakkuluk Arctic Winter Gamesit ningiuisa ilaat aamma isereersimasoq. Tassa qilanaarnartorujussuupput aamma tamatta pissangarput unnuup tamatta nalugatsigumi susoqarnissaa kisianni tusatsiakka naapertorlugit aamma nunarput takutitassiaqarpoq aammalu nunavut takutitassiaqarpoq allallu naalagaaffiit aamma immikkut takutitassaminnik takutitaqarumaarlutik. Ja, Hans Ukku, qaqugu taava aallaat galashow aallartissava? Tassa inuit isaasut naammasseriarpata uku matut takusinnaasut suli ammasut taava isaasussat tamakkeriarpata inersuarlu eqqissiimeriarpat, taava tassa isiginnaartitsineq takutitsinerlu aallartissinnaajumaarpoq. Hans Ukku, illit unnummut suna qilanaarnerpaaviuk? Tassa pissangagivakka assut uanga torlorsortartut assigiinngitsut takutitsinissaat qanoq siuariartornerat issimanersoq aamma takussallugu, nipilersuutinik allanut akulerussimanersut imaluunniit qangatut traditionalimik ingerlanersut, aamma sorpassuupput aamma nunatta soorunami aamma takutitsinissaa taanna pissangatigivara qanoq isikkoqarnissaalu, nipeqarnissaalu ilaallu ilanngullugit. Hans Ukku, qujanaq. Tassa unnuup sinnera illit Katuami pigissavat taanna galashow ilinnut tunniupparput. Qujan.